Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn. Tin ba jɔw mɛ ba jɛ liŋ ti kɔn kɛ breaking news rɛy wec kä Malakal. Ɛ riɛk banɛ liŋ, ɛ riɛk ci tuɔɔk kam UNMISS, ala dee ni ji̱ UNMISS kä rɔ̱diɛn, ala dee ni UN tin kɔn tin te rɛy wec kä Malakal. Te mɛ bɛc bɛc mi ca lat ɣöö kɛn cikɛ rɔ̱diɛn näk, ɛ jɛn banɛ liŋ ɔ kɛ jɛn report ɛmɛ kiɛ kä lɛr ɛmɛni. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛn mɛ mi ji̱ ram mi jadid go̱o̱rɛ jɛn ɣöö jɛn der subscribe. Kä di notification bell lɛr jɛ tuany kɔ mi tëëk mi ci bɛ rɛc dee cua mal a cupi kä ji̱, banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ ɔ gɔaa. Cu jɛ pär wä jɛn ɣöö bɛ bi jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn. Kui̱c kɔn mi daan lɛr rɔɔdɛ rɛy wec kä Malakal, but gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ jɛ nyuak yɛ kɛɛl kɛ mi daan cɔɔdɛ la̱a̱t. Kɛ jɔw ca kuɛn ca lat ɣöö ci dee ni UNMISS rɔ̱diɛn näk kä rɔ̱diɛn, wa näk kä rɔ̱diɛn kä rɔ̱diɛn, ban jɛ kulɛ liŋ a gɔaa gua̱a̱th mɛnɛ. Okay. Ŋäc kɔn ni ɣöö la UN peacekeepers rɛy wec kä Malakal, mɛn nööŋ kɛ rɛy wec kä Malakal ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn mal dee kɛn nööŋ kiɛ dee kɛn naath dee kɛn kɛ gaŋ. Ce̱tkɛ mi nɛn jɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛn ci kulɛ tuɔɔk jɛn ɛni. Bä jɛ kuɛn yɛ kɛ duɔ̱p ran ca lat kɛ jɛ. Ca lat ɣöö nɛnɛ ci UN peacekeeper ci dee ni kɛn da̱ŋ rɛw rɛy wec kä Malakal cikɛ rɔ̱diɛn näk. Dee ni da̱ŋ rɛw kä UNMISS, ala ji̱ UNMISS cikɛ rɔ̱diɛn näk, ci nɛy rɛw tɔ̱tɔ̱ cikɛ li̱w, kɛ nɛy rɛw kɔ̱kiɛn tekɛ buɔ̱ɔ̱t, ɛn ko̱r raan ci tuɔɔk rɛy UNMISS. Ca lat ɣöö tëëkɛ gua̱n mi ci tuɔɔk kä kɛ ni rɛy base kɛ, ala UNMISS base in te rɛy wec kä Malakal, wa jɛn gua̱th raan tuɔɔk riɛk thi̱n kä Upper Nile. Ɛ mɛn tuɔɔk ko̱r jɛnɛ. Nɔ. Ɛ kɛn i̱ dee ni kɛn nyieny kɛ rɛy jɛ mi kua̱c kä mi naan cɔɔdɛ la̱a̱t. But banɛ thar kä mi naan cɔɔdɛ la̱a̱t kiɛ ŋa̱ ca näk kiɛ ŋa̱ tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r jɛn ban liŋ kä jɛ ruac ɛmɛnɛ. Nɔ. Ca la do̱ gua̱a̱th dan tuɔɔk riɛk thi̱n wa tëëkɛ dec UNMISS kiɛ dec UN, mi ci nyal cɛ jɛ bɛr, cɛ ciek cɛ jɛ bɛr, ɛn ciek ɛmɔni, UN peacekeeper bä. Mi te within UNMISS base kä Malakal. Wa mi cɛ nyam cɛ jɛ bɛr, cɛ nyam cɛ jɛ näk, ɛnɔ. Kɛ näk dee kɛ jɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, wa jɛn cu rɔɔdɛ nyɔk kɛ mi bäärɛ rɔɔdɛ. Cu rɔɔdɛ yo̱o̱ näk. A jɛn mi nööŋ ɣöö ci nɛy da̱ŋ rɛw cikɛ li̱w kä dee ni UN peacekeeper rɛy wec kä Malakal. A jɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ nɔmɔ. Cɛ ciek näk kɛ nhiam kɛ kɔrɛ cu rɔɔdɛ cu näk, ko cɛ ram mɔ cɛ jɛ näk. Ɛn mɛn cɛ rɔɔdɛ la̱a̱t kua kui̱c mi dɔ̱ŋ ɛ duŋ nhökä kɛ ɣöö ti diaal ti la mal a tuɔɔk ni ciaŋ kɛn nɛy ti la UN peacekeeper, la kɛn bi ɛ thilɛ kɛ mɛn dɔ̱ŋ cɛ tekɛ ŋaŋ nɔm ci tuɔɔk kä kɛ kui̱ mɛn. Nobody know mɛn daan cuɔt lat, but mɛn ɛ thi̱n ci nɛy rɛw tɔ̱tɔ̱ cikɛ li̱w kɛn kä riɛk ɛmɛ tuɔɔkɛ kɛ cäŋ kä 13 kä pay 5 ruɔ̱n 2025, jɛn duɔ̱ɔ̱p daan wa cuɔt lat inɔnɔ. Ci dee ni da̱ŋ rɛw tɔ̱tɔ̱ cikɛ li̱w, ɛ jɛn jɔw ɛn bɛ juɔc da̱a̱n ɛ guɛɛr ɛ dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl, but kui̱c kɔn actually, cɛn bi lar ni ɣöö duŋ nhökä, but kɛ riɛk da̱a̱n ci tuɔɔk ɛn ɣöö mi ci ciek involve, ala mi ci ciek wä thi̱n, la nyuth ɛ gua̱a̱n ɣöö nɔmɔ te tharɛ tëë kɛ ciek, okay? Ci dee ni UNMISS da̱ŋ rɛw cikɛ cu li̱w, UN peacekeeper, rɛy UNMISS base ɛn te rɛy wec kä Malakal, ɛ jɛn naan ɛ guɛɛr ɛ dee nyuak ɛ jɛ kɛɛl. Ɛni bia tekɛ mal ban nyɔk jek mi dɔ̱diɛn cu ji̱ per ɣöö ji̱n ɣöö ji̱n bi nyuak naath kɔ̱kiɛn mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t ku subscribe. Ɛ nyɔk bä lam mi ja go̱r ɛn ɣöö bi yɛn duɔ̱ɔ̱r gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɔ ce̱tkɛ comment ɛn mi cia guic ɛ dee raan ɛ lar. Ɛn bia tekɛ mal, banɛ jek kä lɛr dɔ̱diɛn. Bye bye.